Вот так вот выглядит долина миллионеров. Прям в ров могилу, понимаешь? В ров. 302 захоронения. Если даже в гроб положили не вашего родственника, ну, значит, вашего отвезли куда-то в другое место. Сейчас, мальчики, сволочники, наконец-то на вас убавится очередь. Что вы здесь делаете в чужом доме? Почему стоят ваши машины в гараже? Закатили там, что-то бомбят, стреляют. Так-так, так-так. Привіт, друзі, Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, місце, де ми нищимо, б'ємо і знущаємося над нашими ворогами, і сподіваюся, що ви нам у цій непростій роботі будете допомагати. Не забувайте лишати свій лайк для поширення нашого контенту. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. А найголовніше, не проходьте повз нашого збору в підтримку бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи Чорний лебідь. Ми збираємо на два комплекси: безпілотний авіаційний комплекс Маскіта Стаб. Це посилення для fpv дронів які роблять майже наші безпілотники невразливими до ворожих антиатак. Тож дивіться нас, слухайте і не забувайте обов'язково донатити посилання на наш збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. І ми продовжуємо з вами мандрувати найкращими містами Російської Федерації. Сьогодні в нас друзі за програмою «Волгодонськ». Бог його знає, де воно знаходиться. Але нам це цікаво не з точки зору географії, а з точки зору підбиття підсумків, що у російської армії втрат немає. Як кажуть місцеві алія могили сволочників розростається на очах в 24-му році, вже на кладовищі всіх бажаючих бажаючих лежати так можна сказати. Всіх бажаючих лежати не вміщало це місце, але не розширювалися, думали, сподівалися на краще. Ну або війна закінчиться, або зрештою Київ візьмуть, або просто справді патір більше не буде. Але вийшло як вийшло. Влада, звісно, нічого не допомагала. Це ж так тільки розповідають, що ти підпишеш контракт. Держава за тебе впишеться, от та все. А коли 200 то влада на тебе наплювала. Саме тому ми вам показували безліч кадрів про те, як насправді по Росії виглядають кладовища. Оце в Волгодонську це ще непогано, а так зазвичай під забором як собак з хрестом без імені. Как и предвидели, ребят почали вести масово алеї вже не вміщало двохсотих на наступний рік, в 2024 году. пришлось ее продлять. В принципе, ребята говорили, что можно сразу ее делать. Ну, чисто по совести мы не ждали ни двухсотых, никого, не хотелось бы забегать наперед, поэтому получилось так, поэтапно мы ее строили. Ну и последний, поэтому эта аллея наша росла на глазах. Администрация района в прошлом году даже собирали немножко деньги, значит, нам помогали администрация города и вилка здесь не ковыряла. Ну, в общем, вопрос стал перерастать в скандал. Там супруга этого отца Бурлатченко начала успокаивать мужа. Спокойно, спокойно, вроде он успокоился. Значит, ну, глава города наконец-то сообразил, Начал, значит, даже в пример ставить. Вот, молодец, а что вы ждете, конечно, косите сами. Вот берите пример. Ну, в общем, вывернулся, берите пример, никого не ждите, сами косите. Но, но, ну, это жалеет для чего она построена? Когда ребята идут на СВО, им говорят, что что угодно говорят, что они не будут забыты, что они герои, что за родину. И когда они, я не говорю, кто вернулся живой, я говорю, кто вернулся двухсотым, и когда они здесь лежат по колено в траве, и никому это не нужно, то волосы поднимаются. Ну і вангую, що звісно, в самій Російській Федерації героїв буде куди більше аніж насправді тих, хто воював і тим паче хто загинув, тому що виявляється в Росії, як і завжди придумують якісь продажі комерційні ідеї, піраміди на війні. Цього разу СВОшник бідкається і жаліється, що він побачив, що виявляється в Росії, можна просто в інтернеті купити медаль за отвагу за три тисячі рублів. Хтось помирав, хтось лишився без руки, ноги з пробитою головою. Хоча, здається, вони всі народжуються з пробитою головою. А хтось просто купує собі нагороду, ну і ходить потім, як той Адам Адам Кадиров, син Рамзана Кадирова. Вагнерівські медалі взагалі можна купити по 800 рублів за штуку. Ну це до речі, не дивно, тому що вагнери лишилися у спогадах. Як російської влади, так і Путіна винятково із позначкою мінус. Тож тому не надто престижно носити саме їхні медалі. Але здається, що в кожному закуточку, в кожному ін... на кожному інтернет ресурсі, абсолютно в усьому самі свошники відчувають, що їх якось кинули. Тож будемо сподіватися, що цей невеличкий вогник. Сумнівів ненависті і злості, які зароджуються в душах СВОшників, обов'язково перетвориться на величезне полум'я, яке до бісу спалить Кремль. Сьогодні вот обалдів. заліз на Озон, что что попалась мне. <laughs> медаль за отвагу. Обалдів. Просто кожен желаючий може купити себе. Три тисячі рублей стоїть. Просто То с высоких трибун кричат о сохранении истории нет непонятно почему мы за эти награды лили кровь жизни отдавали я чуть жизни не лишился а кто-то просто может ее взять и купить а кому-то просто ее незазорно взять и продать как так-то как так то я не понимаю наши вот вагнеровские медали вообще 800 рублей стоит штучка обалдеть. Как так? Как так можно? А кто-то за эти награды бьется уже несколько лет и добиться правды не может. А кому-то, кто заслужил, их просто не вручают. А тут просто человек дня не повидавший на передке просто даже не слышавший звука прилета, может взять себе и купить. Так нацепить и пойдет, то у него там документы будет проверять. Там, хотя там даже документы продаются. Тоже удостоверение, да, вот такое же точно-точно, вот, как у меня вот удостоверение, которое я получил. Вот точно такое же, один в один, можно там тоже заказать. Рублей, по-моему, 200 цена вопроса. Как так? Как так? Зато с высоких трибун кричат, какие они патриоты и бьют себя кулаками в грудь. Мы патриоты. Да вы хоть один закон примите. Действительно, патриотический. Они, они в угоду вот этим интересам, которые предательские интересы. Ну и дальше мы снова уж таки совсем на родину пошли защищать. Не надо от границ России отгонять, протестуют, протистояти страшенным укранацистам, Ми з вами так та не давно знали для нас. Це не новина, але в Росії на Свошниках, на померлих, на абсолютно всьому тупо роблять бізнес. Бабки, бабки, бабки тільки це цікавить самих росіян. Що там відбувається з російською армією? Та плювати. це проблема збройних сил України і України. і Це правда, а не самих росіян. Он російська самиця обурюється, що в Росії є законопроект, який покликаний контролювати абсолютно всі шлюби із Свошниками. Аби виплати не отримували просто жінки, які терміново вийшли заміж за СВОшника. Ну, знаєте, сьогодні він підписав контракт. Завтра вона вийшла за нього заміж, післязавтра він двохсотий, і вона отримує бабло. Ні, ви що, Тільки СВОшники, тільки справжні родини мають отримувати гроші. Ви собі уявляєте масштаби трагедії і побудованої фінансової піраміди, якщо під такі питання створюються цілі законопроекти. Сдаётся, что российская влада решила, что наживаться на трупах сво может только сама власть. А вот женщинам, которые ищут деньги, нет, не может. Ну что, девочки, сейчас у вас желание выскочить замуж за сво за один день? Тадам! Принялись законопроект. Наконец-то! Я очень рада этому законопроекту. Говорится там о том, что те браки, которые были заключены после 22 года 24 февраля, теперь будут контролироваться. То есть как? Вся зарплата, все единовременные выплаты, будь эти выплаты по ранению бойца будут принадлежать только военнослужащему бойцу. Будь это женщина, будь это мужчина. То есть те люди, которые поженились после 22 года, будут контролироваться законом. Все деньги принадлежат только военнослужащему. Даже если женщина, ну, привозьму, к примеру, женщина, вышла экстренно замуж за бойца СВО, а у нас этих случаев размножилось, все мы прекрасно знаем, как наши сейчас мужики втухают на войне, еще из гражданки их тут подсасывают. Ну так вот, теперь Боец, который женился, пошел на сво, получил всякие там выплаты, зарплату, может быть, по ранению, его там супруга все это потратила и подала на развод. Она будет обязана ему вернуть. Да? Теперь это будет контролироваться законом. Сейчас, мальчики, сволочники, наконец-то на вас убавится очередь. А то размножилась тут охотница мужики там втухают, им не до раздела имущества, им некогда считать деньги, им бы выжить. А то девочки сидят на подсосе, очень много появилось аферистов, которые просто знакомятся и обещают им, там, да, я твоя будущая жена, есть много сайтов теперь, и садятся на подсос, с тыла подсасывают. Там подсасывают кровь на войне, тут подсасывают денежку. В общем, наш боец нигде не защищен. Да? Слава Богу, приняли этот законопроект. Теперь, теперь это будет контролироваться законом. Теперь браки не будут так экстренно заключаться, как сейчас у нас стало это модно. За один день. У меня есть такие случаи, я своими ушами слышала. Пришел чувак в отпуск. Пришел человек в отпуск, познакомился в клубе, в клубе на дискотеке. Естественно, напился, отдыхает человек, познакомился с женщиной. Она его накачала и привела утром в ЗАГС. Вот такого. Спасибо, что есть такие умные люди, бдительные. Работница ЗАГСа спросила, давно ли вы знакомы? Алло, на что боец ответил? Давно в клубе познакомиться. говорит, давайте, шагайте отсюда. Никакой брак я вам регистрировать не буду, хотя она по закону обязана их зарегистрировать. И этот человек пришел в ночник, мои знакомые, и говорит, я сегодня должен был жениться. Но он протрезвел когда. Я, говорит, вчера познакомился, но, ну, говорит, у меня на карте ноль. Она, видимо, я ей дал пин-код или что. Она, в общем, у меня списала все. И таких случаев очень много. Очень. Ох же ж те СВОшники! Ох же ж мародеры и крадеи! Казали, ми в 22-му році, а росіяни нам пам'ятаєте, що відповідали. Та ви брешете це все ваша пропаганда українська, це неправда, це чиста гідність Росії, допоки не відбулося кілька знакових подій. По перше, волоска і спецоперація в Курській області. По-друге, перебування СВОшників в Білгородській і Брянській областях. Ох, скільки ж росіяни нахлібалися своїх захисників і освободителі. Бо, як відомо, освобождають вони тільки від одного, від майна. Тож мешканка Білгородської області переповідає нам дивовижну історію, як вона прийшла до себе додому і виявила дивовижний сюрприз. Герої СВО зламали замки її помешкання і облаштувалися в її уселі. Ні, ну що? А кто будет защищать Белгородскую область? Мы открыты к съемке. Так, что вы здесь делаете в чужом доме? Почему стоят ваши машины в гараже? Закатили там, что-то бомбят, стреляют в гараж. Так, ребят, закатили. вы мозги не делаете мне? Не делаете. Молодой человек. Закатили. закатили машины. А как вы можете ну, закатить машины в чужой дом? Так, під Чужой коровую. дом, молодой чоловік, що ви ділатей в чужому домі, ви не маєте права заходити О, на цю територію. Що ви тут робите? Все, ладно, давай виконуємо машини, просто от по итогу здесь них дождемося старшого, дождьте поліцією. Ну, і знаєте, раніше якось ми звикли до магії чердів, до того що росіяни поведені на ванках, ГБшниках із талантами, старих якихось мудрецях. Але цього року в Росії. Новий культ і нові тренди тепер я як ніколи в Росії стали актуальні послуги некромантів. Он жінка, яка нарекла себе чорномагом, переконує росіян в тому, що виявляється, і вдумайтесь просто на секунду вдумайтесь. Чужих трупів не буває. І це нормально. Якщо замість свого синочка чи чоловічка, ви ховаєте, хім знає кого. Ну, вам просто підкинули якийсь тіл і сказали, на живі, оцей він твій двохсотий. Нічого страшного, треба брати, що дають. Е, я перепрошую, що? Це якесь перепродаж трупів. Ну, і судячній і складови, що розрослися, звісно ж, по всій Російській Федерації некроманти без роботи не залишаться довгі. и долгие десятилетия. Я некромант, колдун. Ну, хоть как назовите, лишь В печку не ставьте. Меня зовут Оксана. Я работаю в практике именно с кладбищами. 31-й год. Что появилось неестественного? Или то, с чем я до этого не сталкивалась до СВО? Очень много мне пишут. Подходят могильщики, которые все меня практически по всей Казани знают, с очень необычными сейчас просьбами. Посмотри, родственники просят найти человека, что с СВО привезли, сокрытые же гроба везут, что там не их родной. Есть те, кто пишут на WhatsApp, Telegram. Мы разговариваем, общаемся. Вскрывать, не вскрывать не разрешает, Мы заплатили нам в морге вскрыли. Это фотографии шлют, я здесь их не покажу, это нельзя и не положено. Это не мой брат, не мой там муж, не мой отец. Совершенно другой человек. Знаете, друзья, ну, такое тяжелое видео, очень крайне тяжелое для меня, до сих пор оно тяжелое. Несмотря на то, что я в этом варюсь, в этом работаю. Я все время, знаете, что говорю? Но если даже в гроб положили не на вашего родственника, но значит вашего отвезли куда-то в другое место. И вы, ухаживая и оплакивая своего, как бы не своего, там точно так же будут ухаживать за могилой, умершего, погибшего на фронте вашего родного человека. Это как-то людей успокаивает. Но тем не менее, туда, куда приходит ваш родной, над ним точно так же скорбят, оплакивают и ухаживают. Всего доброго. А не был ты гляди, с к нему даже никто не приходит. Я его в прошлый раз флаг вот подвязал весь, сигарет положил. Я его вот сюда запихал. Вот так вот. Просто захоронили. Молодой пацан. Кто чего? 42 года. Вот прям. если если понимать полную картинку, это получается овраг. Это, Это враг. Бывший, бывший ров границы кладбища. Прям в ров могилу, понимаешь? В ров. То есть в мусор. В мусор. В мусор, получается, в мусор. И вот он, дальше, вот как раз, чтобы не забрать, вот он, дальше, после могилы, ров идет. Ярославль, 13 мая. Тот самый новый сектор, в котором 6 марта.

246, по-моему, да? Всего 302. 302 захоронения Ярославль. Воинское кладбище. Вот эту территорию. Говорят, еще подготовили. Там Леонтьевская церковь. Вот эту территорию подготовили. По-моему, еще на 500 с чем-то могил. Читал я. Тут в Ярославских новостях там музей боевой славы, там флаги техноцентр Плаза. Ярослава, 13 мая. Вот так вот выглядит долина миллионеров. Какая-то часть ребят, которые здесь похоронены на территории Белгородской области. Они ожидали от помощи от волонтеров, от обычных людей, кому не все равно. Они просто ее не успели достаться. По той причине, что многие люди продолжают верить в то, что СВО скоро закончится. И поэтому ребятам помогать не надо. Все не совсем так. Только за сегодня здесь произошло трое похорон наших бойцов, наших военнослужащих. У меня других слов нет. Только скорбь и печаль. Хабитов за Россию легло. Гектары рядочками лежат. За Аллаха и Россию. Смешно. Умные люди у нас руководители. Бородатых любителей шоу слово. А в России больше места русских. Аби сліз росіян було більше, болю і страждань множилося в рази для цього, друзі, треба обов'язково посилювати збройні сили України, бо вони найкраще вміють нищити цю орду. Не забувайте про наш збір підтримку бійців 1-го штурмового батальйону 225-го окремого цурмового полку ударної групи Чорний лебідь. Ми для хлопців і дівчат збираємо на безпілотний авіаційний комплекс Москіто Стапу, точніше, одразу на два комплекси, які посилюють і вдосконалюють роботу наших FPV-дронів. Далі дрон летить, потрапляє в російську колону чи в росіян бу, -бу! Ну, і звісно. Потім ми дивимося на прекрасне зведення генштабу для того, щоб ці цифри зростали, треба просто зараз перейти в описання до нашого випуску, знайти посилання на збір і задонатити. Ну а ще не забувайте, звісно, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!